Гьерын дын ӕй ӕз раст куы зӕгъон, уӕд ӕз ӕппындӕр, бынтондӕр мӕнӕ ирон адӕммӕ афтӕ фӕныгъдауӕй дӕр никуы ахъуыды кодтон, ӕмӕ ахуыргӕнӕг ма уон, мӕ ма уыдаин. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, ӕмӕ ма мын хӕрын дӕр гӕнӕн куы ногӕй ма кӕд гӕнӕн уыдис. Чи зоны, еуӕд куы бацыдтӕн педагогон ахуыргӕнӕндонмӕ, уӕд ыл афтӕ нӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ гъеныр мӕ азты сӕрты куы акӕсын, мӕ куы акӕсон, уӕд ӕй зӕгъин, куыд хорз професси мын и. Уымӕн ӕмӕ мӕ къухӕй цы сывӕллӕттӕ ацыди, Мӕ зӕнӕг афтӕ зӕгъон, уыдон ӕз афтӕ бирӕ уарзын. Мӕ мӕ зӕрдӕйы алкӕмӕн дӕр ис йӕхи бынат. Тых мын дӕтты уыцы сывӕллӕтты уарзондзинад. Сӕ ахаст мӕм, мӕ чи зоны, мӕ уарзгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ ахаст куыд у, Уый мӕ сӕ уарзгӕ та мӕхӕдӕг кӕнын. Иуӕй-иу къластӕ, кӕцытӕ фесты, зӕгъӕм, раздӕр, зӕгъыс, бирӕ азты кусыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 40 азы, 40 боны не сты. Мӕ хӕуиас рӕстӕджы кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ стӕй куы фӕвӕййынц, мӕхи, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы аз дӕр мӕм ногӕй дӕн къласгӕс. Бирӕ азты мӕм нал уыди 15 азӕй рынмӕ, фӕлӕ та мӕм ацы аз ис ногӕй кълас. Ӕмӕ мӕ уӕд сывӕллӕттӕ фӕрсынц, мӕ Лана Борисы чызг, уыдон дӕр афтӕ уарзут. Мӕ йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхимидӕг фефсӕрм вӕййын, мӕ зӕгъгӕ афтӕ кӕнын, сымахӕй фылдӕр никӕй уарзын, фӕлӕ сӕ нӕ уарзгӕ ӕмхуызон кӕнын. Мӕ май кӕддӕр ӕз мӕ интервьюйы загътон, иуӕй-иу хатт мӕм дис фӕкӕсы, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ тынг гыццыл у. Ӕмӕ дзы уыйас уарзт куыд и, мӕ дзы алкӕцыйӕн дӕр ахӕм хъармдзинад ис, мӕ дзы йӕ бынат ис. Хорз ахуыр кодта ӕви лӕмӕгъдӕр ахуыр кодта, тыхджындӕр уыди, кӕцыдӕр сывӕллон дӕм йӕхи хъармдӕр дары, кӕцыдӕр дӕм ӕввахсдӕр дары йӕхи, фӕлӕ сӕ ды уарзыс ӕмхуызон. Ӕмӕ цыфӕнды фӕлладӕй дӕр Цыфӕнды тыхстӕй дӕр урокмӕ куы бахизай, уӕд дӕм хеуыл сыгъдӕг цӕсты кӕсы ӕмӕ дӕм уыдон уыдон афтӕ сыгъдӕг сты, мӕ сӕ куыннӕ хъуамӕ уарзай, мӕ дын дӕт, мӕ дын тыхӕй уыдон дӕттынц, мӕ дын дӕ низ сурынц. Гӕнӕн и мӕ зӕрдӕйы мидӕг кӕмӕдӕр цъус хъармдӕр уон, фӕлӕ уый ахуырдзау никуы рахатдзӕнис. Ӕмхуызонӕй иумӕ куы уӕд. Уымӕн ӕмӕ ӕз уый никуы фенын кӕндзынӕн. Гъеныр чи зоны, стӕй йыл хицӕнӕй куы ӕмбӕлон, уӕд кӕйдӕр загъдон, куыд мӕ фӕнды, афтӕ дзурон, фӕлӕ къласы иу сывӕллон дӕр нӕ бамбардзӕни, уым иууылдӕр сты ӕмхуызон, мӕ сӕм ӕмхуызон ахаст дарын. Нӕуи та сыл афтӕ куы ракӕсон, зӕгъӕм, цы хуызӕн хъӕлдзӕг цаутӕ кӕнӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон тынг бирӕ уыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ мадӕн куыд вӕййы, фыццаг хъӕбул ын чи у, кӕцы у, уый хъӕбулты мад иуылдӕр ӕмхуызон уарзы, фӕлӕ уый гыццыл ӕндӕрхуызон вӕййы. Уымӕн мӕ уый сӕйраг хъӕбул у, мӕ хи сӕйраг къласгӕс кӕм уыдтӕн, уыдон сты 2006 азы рауагъдонтӕ ӕмӕ иуты дзы раздӕр райстон фӕндзӕм къласы, иннӕтӕ стӕй Луиза Георгийы чызг сӕ ныууагъта А кълас, мӕхиуӕттӕ Б кълас уыдысты. Ӕмӕ уыдон сӕ параллелон къласмӕ мӕ фыццаг хатт куы бакодта, мӕ сын ӕй куы загъта, мӕнӕ, дам, хинамбонӕй фӕстӕмӕ Леон Борисы чызг къласгӕс уыдзӕни, уӕд сын афтӕ зын уыди, мӕ мӕнӕй дӕр нӕ фефсӕрмы сты, мӕ тыхджын афтӕ ныккодтой, мӕ афтӕ ныддис кодтой, мӕ сын ӕз афтӕ ма тӕрсут, сывӕллӕттӕ, кӕд уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, мӕ зӕгъын, афтӕ тынг зын уыди, уӕд мӕнӕ иу цъусал кусдзынӕн, мӕ зӕгъын, ныууадздзынӕн уӕ, уӕ ахуыргӕнӕг уын фӕстӕмӕ ӕрбакӕндзӕн, уымӕн уыд сахаттӕ нал уыди гӕнӕн. Ӕмӕ стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ-ӕртӕ мӕйы фӕстӕ сӕхӕдӕг лӕгъстӕ кодтой къласгӕсӕй мах дӕр райсут. Мӕ дзуццӕуц дыууӕ, уыцы рауагъдонты дыууӕ параллелон кълас ауагътон. Уый фӕстӕ стӕй кӕцы ран уыдтӕн къласгӕс, уыдон дӕр мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ кӕмӕн дӕн ахуыргӕнӕг, уыдон иууылдӕр ӕмхуызон хорз уарзын, алкӕцыйӕ дӕр дзы гӕнӕн ис цавӕрдӕр цаутӕ ӕрхӕссон. Херын 15 аздзыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр урокыл кӕрӕдзийы херын чидӕр дзы кард систа, сӕ нӕмттӕ сын нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ йӕ иннӕ къухы ртъыста мӕ стӕй лӕппутӕ ӕртымбыл кодтой, зӕгъгӕ, милицӕ, пъӕлицӕ ӕртӕмбыл кодтой, Гатайты Лалимӕ фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, тагъддӕр мӕнӕ кардӕй ныллыгтӕ кодтой сӕхи. Мадам къласгӕс кӕми уыдон бацӕуӕд сӕ цурмӕ, мадам бамбӕхсой сӕ кард. Хенес бацыдтӕн мӕ сӕ ныззагъта, цӕ кӕми уӕ кард ӕриут мае, нӕй дам нӕм. Мӕ фыццаг хатт зӕгъдзӕн, нӕ уе нӕ зӕгъдзӕн, кӕмӕй бамбӕхстой, фӕлӕ Фӕлӕ мыл не ууӕндыдысты, сын афтӕ зын бамбӕхсут ӕй, ма тӕрсут, кӕми, ма уӕм ӕй ссаруй, ма уӕ ма бафхӕруй. Бамбӕхстой йӕ. Фӕлӕ ссыдысты, милицӕ райдыдтой сӕ агурын, мӕ дис кӕнынц, хомӕ дам кард цы фӕци кард. Нӕ зӕгъын, зонын, сӕ цуры дам нӕ уыдыстут, уӕдӕ, уӕдӕ кӕм уыдтӕн. Мӕ дам ӕй нӕ федтат, зӕгъын, нӕ. Не схъӕр кодтон. Мӕ куыд хъуамӕ схъӕр кодтаин, мад йӕ хъӕбулы кӕд радтай дӕ милицийы къухмӕ, мӕ зӕдон схъӕр кодтаин, фӕлӕ мын стӕй мӕхи милицӕмӕ кодтой, эдемӕ баппӕрстой семӕ. Мӕ семӕ куы ныццыдтӕн, нӕ зонын, милицӕ мӕнӕ сӕр кълеткӕ куы вӕййы, мӕ семӕ сбадын кодтой, ӕз дӕр сбадтӕн. Ӕхсӕвы ныл не сбон и, фӕлӕ дзы дзӕвгар фӕдӕн. Фӕнды ма мӕ зоныс цы бахахх кӕнын, ӕз дӕн дыууӕ чызджы мад, лӕппу мын нӕй. Фӕлӕ ӕз никуы загътон, мӕ никуы рахатыдтон, мӕ мын лӕппу нӕй. Уӕдӕ мӕ чызджытӕн чындзӕхсӕвтӕ дӕр скодтон, мӕ лӕппутӕ мӕ фарсмӕ уыдысты. Уӕдӕ алы хъуыддаг дӕр арызтон, мӕ лӕппутӕ мӕ фарсмӕ уыдысты. Нӕлгоймаг тыххӕй дзурын, ӕндӕра чызджытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу хатт исты дам дзы радзур, ма мын уыйас дзуринаг исы, фӕлӕ ерын лӕппуйы тыххӕй хъуамӕ зӕгъон. Сиукъаты Алимбег мӕ фӕстӕ цӕуы, улӕфтытӕ сын уыди, мӕ фӕзуаты стӕм. Мӕ чидӕр дзуры: «Мама, мама!» Мӕ йын лӕппуйы хъӕлӕс хъусы: «Мама, мама!» Мӕ мӕнӕ лӕппу нӕ чи мӕм хъуамӕ фӕдзура, мӕ фӕндагыл цӕуын. Мӕ стӕй ныхъхъӕр кодта: «Мама, Лена Борисовна!» Иу хъӕр мыл фӕкодта, мӕ хиуӕд азырдта зын. Халӕ ма чи у? Абон дӕр мӕ кӕм фены, мама мӕ хоны. Афтӕ сты чызджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, мыхуырдзаутӕй тынг бирӕ ахуыр кӕны Мӕскуыйы, Дзӕуджыхъӕуы мӕ уыдон цӕугӕ не ркӕндзысты куыд. Мӕ уый тыххӕй ерын схъыг кӕнын, но уӕддӕр сӕ афтӕ уарзын. Ӕз уый тыххӕй ма хастмӕ мӕ уарзт нӕ фӕкъаддӕр уыдзӕни, нӕдӕр Алымбегмӕ, нӕдӕр иннӕ сывӕллӕттӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын ма, Дӕгъӕзты Ой, Лена мӕ Борисчызг лӕппу. мӕнӕн райдыдта уроктӕ уызын фӕнджӕм къласӕй. Фӕлӕ ӕз базыдтон раздӕр. Ӕртыккаг или дыккаг къласы Азӕмӕт. уыдтӕн, мӕ скъолайы цыдысты мероприятитӕ ирон ӕвзагӕй. Ды сӕ истай? Маджы ӕз дӕр хайад истон. Мой хайад истон ма мӕм афтӕ фыццаг хаттӕй федтон афтӕ тынг стыр усыди. Ма охам струги. Ам афтӕ фӕкодтой ма тынг струги ахуыргӕнӕг. Фӕлӕ афтӕ зӕрдӕйӕ иста. Йӕхимӕ зӕрдӕ иста афтӕ куыддӕр не зонын сӕмӕ, фӕлӕ струги уыдисӕг. Ма мӕ зӕрдӕмӕ сӕг тынг фӕсыди. Ин фӕнджӕм къласмӕ хӕстӕн ма мӕм охам ирон ӕвзаг нӕнхъом абам первый этажы лохар кодтам пятый классы. Ма мӕм охам звонок уыди, бахастыстӕм къласмӕ ма бадӕм. Мӕнӕ Лена Борисовна дӕр бахасти тынг стыр ус охам. Ме куы федтон, уӕд мӕм охам Къӕдзӕх. мӕ хинымӕр. Зӕгъын, охам джах ахуыргӕнӕг мын кӕй. Охам, фӕлӕ роззагъгӕ фыццаг урокыл тынг гали кодтон. Афтӕ ма мӕм тынг фӕхыл кодта. Тынг ӕй хъуыды кӕнын. Фыццаг хатт нӕ. Фӕлӕ шымо мӕнӕ мӕ иу хъусӕй басыди мӕ мӕ иннӕ хъусӕй ссыди охам. Зӕрдӕ тынг охам. Зӕрдӕ иста. Стӕй афтӕ ноджы мӕ бон ма зӕгъон, девятый къласы куы уыдтӕн, уӕд чи уыди скъолаты хсӕн проект дзырд. Мохам ин мӕн нӕ фӕндыди афтӕ ростӕй куы зӕгъон, уӕд афтӕ хайад исын искуы, фӕлӕ-иу Лена Борисовна мӕн никуы бафарста. Сразу им, просто им загъта: Азӕмӕт уырдӕм хъӕуы ацӕуын, ушестихъӕ разурын, ма фсой. Фӕрсгӕ дӕр имӕ никуал кодта. Фӕнды мӕ, нӕ мӕ Куы нӕ фӕнды. зӕгъид. Сразу къума озамат ошедой. Én oshittan fitjog bочохстун. Мохам шинкуттун здаровтам. Фала мохргана гехоздар. Энчундар никам, энчундар на фала қалжагдар никаманоди. Энздар шинкуттун охам болахтанам охам ოყაბესან კუტუნ ярუσα ნოპოკუტუნ ზაღან ეს მოღ ბირავორზენ ტიტა სტი მა ფოროსტან პლოსები იუმდარ ოდიოფთა მანაი პოსტონ ნაიმა კუტო შედარ მირო მირო პრიოტითამ ქ კუსტოი პომიოტნიკმა ქ ვოსუ ობოივ ხაჟორმა ქ ქადამ ქ ქადამ მაიმა ფარსკადარ ნიჩი კუტო ურდამ შავეს ნაშას просто იმ ზოხტვი ოზამათ ყუმა სუმ უშესოხოთმა ურდა მოშავი ინდარნამო ოფესსენამეს დარ ოდინოსტიკლოს ფადანას დარ ფალა ვატარ ოდიმოგე ვატარ ვორზე ვიოს ვიოსტელ ფაფედაბუნკუტო ვიოს ხურჟინოტენ ბოშომეტო ნვარტოდნაიდა სარ ძერდმა მოკუტო ფლდაროდამმა ბოზეტო ლონობო რისევნაი ფარშე აინ შტრეშტერ ბუზნეკ ზაღენ შტრუსა ზამღალმა კოსტერ თაკე იახაკ ზაღძანის მენა ზოხტოფელი ეს ზაღძნენ ოცოზამათ რორვესტუნ ძრდმა მენ ზოფთა მზავგე იუროტნო მადამ ბისტოთ იულო ზოხტოფთა ყომა მზავგე სოხორკანო მა დუდოი და კონო კანე დუჩინიკ მა და ოხორზოვი ემზავგე მოზუნა მე ბოფერსენ კუსტეტელი ფედან ოზამათ იმზავგე სოხორკუტაი ოე მამნოფთა უვერენი ოი ძრტაი მესაღან ოე მათაი ბოფერსენ და დიმზავგე სოხორკუტაი ოზამათ ოე ჰერნე ურუკრასაჯღნა ზურენ კუტაინ ურუკ ვახტუნ أما من ارتسخت القمر سو أما يمزف رازورا ما ينزف تباكوتون من هم مولي سخن رازور مي في قوسون هرن زور الرايدتا از بادن أما ما ميما فزونغ خرجنك ألينا جوتسي تبوتي نزونن سدر كستم فلا ما ين ألينا نقدرتا أزمت زور الرايدتا ما يوزر تساغي أويدا إن زر تساغي أويدا يعني زفتا كود ساغي دم رازور هرنацаган фцохотам офта махикофа тзмакутун вад мозиура рябун сисурен мави зохтама айдан алзур фала мам касе рувас зхораг макут касофта мен зофт сама мам касе старт дар зур мата ройдетама айда эзденен офт хема дуэла месле ардем марокес мамма нертакка даттенден дес минута хофентес коридор мохис фастамар бохизна ამი აფთარა ზურძნა სამედენ დაცასთა და კუხმოვარუნ ჰოიოხსტი კორიდორ მამა ოლინო ცეგან ზოფთა ხელკუტნო ცეგ მოცდერთა ზოხტუ მამა ნოფთა ოლინო თაიმუროზ ჩის ჰერემ მოდომ და ორსინი ჰერენ ზნოხსევ ნოლბოფნეძან ოზამეთ მეკნოლ ორსავად მამა მორზეთ ფენტას მინუტ როცეთ მე მოძრტუნ როხიზ მოფესტამა რბოხსტი სლაუდი ამი რო კარკარ კუტო როცდი იულომა მამა მიზარი იულო ძურე მამა ნოფთა ლანო ოზამეთ დომდენ სკუტო მაზაღენ სკუტო მადომ ძურე ნოლზუნე ქონნაზაღე ზუნე ძურე იემზავგაზაღე მანან ნაკასკი როზრტო უი ოზამეთ დომ ძურე ნოლზუნე მა ჰომა მაზრტო ჰოივეცეგან ფრთასეია უმროზრტო ფრდისოგეია ბოყოდკუტო მიეროზრტო უადადენ ნაყან კრიზურენ ამადომ ცეთაძრტო სტადიონე დომ მამრებოლცედი სტადიონი ეს ყუმენამ გაფაკუტოინ ოფთამაშტიემ უიოს თხელ ბოხორსკუტუნ ეს ვიმა ვიოს ნირფთამენ ზოფთაზან ოზამათ ნიაზუნენ რომბულზე ნავინე ფალა კრომბულოეტეზა ყობა სტადიონოს და ფანამუნ ცეი ფანამუნ ოფთელ ფაცინ კუტუნ რდაგედალა ხოლეძვეტან კავდო ვორდიმ იაკლასკეს ლანტიდოივნოვდი მე თედოივნო იმას ყაბს კუტო მუცრო მამა ფირუხი ქეფანატუნ ემანე ოხორკფაო ვადაიფანამძნან ამა ნავითოია ცაგაი ვორზენ ამა მენუ მანა მა ყაბულ მალაპუ ქდუ ჰოფთა უმამა უიფასთა ჰერენ ზრდრომბლტო ვითხენა ეკე ზაღან ეყავი იახი ფირუხინ დაროინ ზურუქ დაროზენ ქუტუ მაბასტ კუკოიტონნა მენოფთა ზურენ ბოიდაე იუხოთ ვითოთ სარსტო კოვიდეი ფერინჩენდემმა. Улӕфтытӕ уыдис. Ӕмӕ куы базыдта, куы рцӕуы, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хъуамӕ мӕнмӕ фӕдзура ӕмӕ ссӕуа. Ӕмӕ афтӕ уый та ирын Питеры кусы, уже мединститут дӕр фӕцис, фӕлӕ ирон дӕр тынг хорз ахуыр кодта. Ӕмӕ гъеныр косметологӕй кусы, мӕ йын ӕз афтӕ, уӕдӕ ма зынд ахуыргӕнӕг, ма срӕсугъд кӕ, ма сывзонг кӕ, мӕнӕн ма ахуыргӕнӕг рӕсугъд у. Ende мӕнӕн гӕдын хӕстӕ ма кӕ, фӕлӕ дзы мӕн ӕрцу ӕмӕ срӕсугъд кӕ, мӕ сӕвзонг кӕ. Ӕмӕ мӕм больницӕмӕ скодта хӕуцы форма, мӕ йӕхи бакӕнын кодта уырдӕм, цӕмӕй мӕн федтаид мӕ мӕ цуры уыдаид. Мӕ куы бацыд, мӕ чидӕр фарста, чи дам дын у, мӕ зӕгъын, хай мӕ ученица уай дӕ хӕдзарылӕй. Гыццыл ма бахъуа мӕ низӕй мӕ фӕхурх кӕна у. Куыд дам ученица, афтӕ дам сӕ нӕ загътат, мӕ чызг дам у. Хо мӕ хурзӕд, не фӕрӕдыдтӕн, фӕлӕ Мӕскуыйӕ дӕр дохтыртӕ уыдис мӕ айуал ӕхсӕвыртӕ мӕ мӕ цуры бады. Ме не загъта, хо мӕ чызг дӕ, фӕлӕ мӕ бауадз, мӕ бафынӕй кӕнон, ам рынчын усӕн цы дӕ зӕрди, ныхӕстӕ кӕны. В общем, мӕ нӕ бауагъта уыцы хсӕв фынӕй кӕнынмӕ. Райсомӕй сихорылгонд цыдӕр ӕндӕр дохтыртӕ ӕрбацыдысты, Мӕскуыйӕ уыдысты, уым нӕуи ирон мыггӕгтимӕ уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ иронау нӕ дзырдтой, мӕнӕ мӕ учениктӕ куыд кӕнын байдайынц, афтӕ. Ӕмӕ Хацы дохтыртовтӕ кӕм чи дам Улана Борисовна, кӕм дам и, фенӕм дам ӕй, уынгӕуал дам дӕ фӕкӕнӕм, мӕнӕ нӕ къухыл чидӕр хӕцовтӕ ӕрцауындзӕгыл и, цыдӕр медсестра, фӕлӕ ӕз кӕцӕй зонын, ӕцыл форма уыди, мӕ дзы дыууӕ цӕстуыны сын дӕр ницы. Ма афтӕ, ды дам дӕ ахуыргӕнӕг, зӕгъӕн, хо, хомӕ дам мӕн от чызгӕн ссарыстай, мӕ зӕн чи уыд чызг. Стӕрдом ӕй нӕ зонын, чи у, фӕлӕ дам, мӕнӕ дам мӕ афтӕ ӕрцахста, нӕдӕр дам мын рынчын уадзын, нӕдӕр уый та уыди Гӕбӕраты Анна. Уый иннӕ Аннайы фӕстӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууадӕсӕм ӕви ӕртындӕсӕм азы выпуск. Ӕмӕ йын афтӕ ма ахуыргӕнӕг, дам, ӕвзӕр у, мӕ зӕгъгӕ, тагъддӕр мӕ сӕ дыууӕ лӕгӕй ӕрфардӕг кодта, мӕ сӕ слӕууын кодта, йын дам ӕй фенут. Москвайы хуыссыдтӕн больницӕйы хӕум дӕр стымбыл сты уыцы кълас, чидӕриддӕр уыдысты Стасик, Анна, Света, кӕд искӕй ферох кӕнон, Тедеты Азӕмӕт, цӕмӕй дзы эт Бибылты Едик. Мӕ бацыдысты иу райсом раджы мӕ изӕрмӕ. Мӕ дохтыр чи уыди дежурный, уый взонг лӕппу уыди, фӕлӕ адон афтӕ не рбацыдысты. Мӕ сын афтӕ дӕр нӕ уӕндыди, ацыд фаг бадут уӕ рынчын ахуыргӕнӕгы цур, цы нӕ зӕгъдзынӕ. Бонтӕ хорз. Ӕз дӕн Кокойты Анна. Ӕмӕ дӕн Лена Борисовнӕн йӕ ахуыргӕнинаг, йӕ чызг. Лена Борисовна. Ахӕм фарст мӕм радтой, зӕгъгӕ, сахӕм у мӕ ахуыргӕнӕг, сахӕм уыди скъолайы рӕстӕджыты. Ӕмӕ исты истори, зӕгъгӕ, разур. Ныр мӕ фӕнды зӕгъын, шы бынат ахсы Лена Борисовна мӕнӕн мӕ сӕрдӕбоны онг дӕр. Уый у мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг фыццӕгӕм къласӕй. Ӕмӕ абон 10 азы размӕ фӕдӕн скъола. Абоны онг дӕр у мӕ ахуыргӕнӕг. Абон дӕр, абоны онг дӕр ӕй уарзын мӕ мады хуызӕн. Алы хатт дӕр баххуыс кӕны, ӕз дӕр афтӕ. Афтӕ нӕу, ӕмӕ йӕ кӕддӕр иу хатт фенын. Нӕ номертӕ ис кӕрӕдзимӕ, ныхӕстӕ кӕнын байдайӕм. Сӕмӕ йӕ зонат. Фарастӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы йеддӕмӕ мӕнӕн Лена Борисовна нысан фондз никуы нывӕрдта. Уый дӕр дипломмӕ сдӕтта оценкӕтӕ. Ӕмӕ-иу ӕрмӕст мӕнӕн нӕ нӕ къласы ноджы ма уыдысты ӕндӕртӕ дӕр. Афтӕ-иу нын дзырдта: Ӕз ӕй зонын, дӕ бон фылдӕр у, дӕ бон тынгдӕр у. Ӕмӕ абон мӕ бон у зӕгъын бузныг уый тыххӕй мӕ мын ахуыр кодта уый ӕмӕ нысан нысанӕн цӕмӕй ма аргъ кӕнон афтӕ тынг. Фыццаджыдӕр это фыццагдӕр это наши знания, да, нӕ зонындзинӕдтӕ. Дарддӕр ма хъуыды кӕнӕн иу хатт нӕ сахуыр кодтам ӕмдзӕвгӕ авд цухъа ӕмӕ изӕрмӕ бадтыстӕм цалынмӕ нӕ сахуыр кӕнӕм. Хӕдзармӕ. Бирӕ мадзӕлтты истон хайад олимпиадӕтӕм куы сӕттӕ кодтам, уӕд уый уыди ахӕм моменттӕ, кӕд скъолайы фӕстӕ иу сӕмӕ чингуытӕ райсон, чингуытӕ йӕм хӕдзары уыдысты. Уый тыххӕй-иу ӕм изӕры ӕрбацыдтӕн, сӕмӕ-иу ахӕссон чингуытӕ. Ӕмӕ Гӕсгӕ, ну, ӕз ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ мын ратдзӕн иу чиныг, дыууӕ, уый ӕппӕт чингуытӕй мын радта, ӕмӕ мын афтӕ зыдта. Сом мын сӕ куыд разурай? Ӕппӕт чингуытӕ, сом мын сӕ куыд разурай? Лена Борисовна, тынг бирӕ уӕ уарзын, тынг уын аргъ кӕнын. Мӕ сӕрды ахсджыстут алхатт дӕр йӕхи бынат. Скучаю. Зӕгъӕм, Цъӕхилты Зоринайы модмӕ Плиты Зоринайы мод мӕм дзургӕ фӕкодтой, уже ахуыр кӕнын райдыдтой, уыдон фале ахуыр кодтой. Мӕ иу мод дӕр ма мӕм иннӕ дӕр фӕдзырдта, афтӕ нӕ уидом дӕм уже ревновод кӕнӕм, зӕгъӕн цӕмӕ. Куыд ам ӕрбахизынц? Уӕд дам Заринӕйы мод мын афтӕ цъӕхилтоны, йӕ сумка дам ныморы вӕры. Мадам, немо нӕ фӕзил, мадам афтӕ Леон Борисовна модстӕн. Заринӕйы мад та мын афтӕ, Леон Борисовна, дам, дӕ нал хоны. Ӕрбахизы, мадам, афтӕ ӕз мӕ мадмӕ цӕуын. Мадам ын ӕз афтӕ зонын, дам ӕй зонын, а кӕрӕдзи хурӕй, дам, бафсӕдут. Мӕ афтӕ бирӕ, мӕ мын ды та дзурыс фӕсмон кӕныс. Куыд фӕсмон кӕнын? Сте, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр сӕрӕй раст нӕ загътон, зӕгъ мын дыууӕ чызги, хай ӕппӕт иуылдӕр мӕн низты. Бирӕсывӕллонджын мад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бон ӕмырсӕн не сси, фӕлӕ видеотӕм уӕддӕр бахатыр. Ахуыр кӕнын Мӕскуыйы, мӕнӕ ацы хорз университеты РЭУ имени Плехановайы. Нӕй мын гӕнӕн Мӕ фенын. ардыгӕй дӕр мӕ зӕрдӕйы дурын ирон ӕвзаг ӕмӕ сидӕриддӕр уыимӕ баст уой. Сызгомын у ахӕм ног Арсен. проект нӕм кӕй фӕзынди ӕмӕ джума ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгы кӕй фӕхуыдтой, уый. Стыр бузныг кӕй нын радтат зонындзинӕдтӕ, кӕй нӕ кодтат музейтӕм, театртӕм, телевидениемӕ. Бӕргӕ нӕ гыццылӕй хаттӕй-хатт нӕ фӕфӕндыди, фӕлӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ бамбӕрстон мӕ уый пайда уыди. Срог дӕр ин уыдыстут, фӕлӕ фӕлӕ-иу нын хъуыдис. Иу ныхасӕй уын стыр бузныг алцӕй тыххӕй дӕр. Тынг зынаргъ мын стут. Мӕнӕн дӕр. Дыккаг уӕлахиздзау нӕ дзырды проектӕн. Иу къласы уыдис дыууӕ стъолы. Уӕлахиздзаутӕ мӕ зонды зилахары та Вероникӕитӕ. Ой. Мӕ уымӕй дӕр зылд ирозон. Ӕри-мотыхсон. Стыр бузныг Арсенӕн. Мӕ ма зӕгъдзынӕн иу дӕр. Йӕ ахуыргӕнӕг нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ӕз ахуыргӕнӕгӕй куыстон, уӕд ученица уыди, фӕлӕ йӕ мад дӕр мӕ къух хӕссыди. Аннӕйӕн дӕр йӕ фыд мӕ ученик уыд, уымӕн йӕхи ахуыргӕнӕг уыдтӕн. Ерын кӕд Юлианӕ ахуыргӕнӕг нӕ уыдтӕн, уӕддӕр Уӕд Куыд рӕсугъд сты, мӕ дам бур дидинӕг дам нӕ бӕззы бакӕс-ма. Хуры хуызӕн хуыз ӕмӕ зӕрдӕйӕн куыд ӕхцон у. Адон куыд рӕсугъд сты, ахӕм рӕсугъд цард кӕнӕт Арсен. Уарзынӕй мӕ мӕ цӕст зӕгъы иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Кӕсын дам мын нӕй гӕнӕн, мӕ дӕм нӕ уӕндын кӕсын бирдӕм, фӕлӕ дӕм афтӕ дзурдзынӕн. Юля, стыр бузныг дын. Хорз, стадӕ нӕ уагътон. Мӕ цӕстмӕ мын ӕй дары иуылдӕр мӕ ма хъус нӕ уыд, уӕдӕ ученицӕ рацӕй гуляйт кодтой мӕ. Йӕ мыстӕй фӕдзырдтон ардӕм ма рауай мӕ мӕ разы лӕууыди мӕ йын загъта, ардӕм ма мӕм ракӕс. Ӕз нон дӕ федтон, иммӕ дзурын кӕны мӕ сӕ зӕгъон. Мӕ ды хӕумӕ иу лӕппуимӕ фӕцӕйцыдтӕ, ӕмӕ ма дӕ куы фенон, уӕд дын дӕ сӕры хъуынтӕ, уӕддӕр ын даргъ сӕры хъуынтӕ мӕнӕ фӕстиафтӕ рацахсдзынӕн. Нымӕ ахуыр кӕныс, молди скъола фӕу, Стӕй чындзы чи дӕ нӕ уыдз Гигойы загъта, уыдон хорз фӕндӕгтыл амондджын у. Уый куы зыдтаин Арсены хуызӕн лӕппу мын схъомыл кӕндзини, уӕд ӕй арвыстаин дӕсӕм къласӕй. Бузныг, Арсен, стыр бузныг дын. Алана мӕхи чызг дӕр уыди мӕ ахуырдзау, уый гъомӕ ӕнӕмӕнгӕй радзурон. Афтӕ ӕнхъӕлдта, уымӕ мӕ мад мӕ ахуыргӕнӕг у, мӕ хирын цард ӕрцыди мӕ мӕнӕн. Уый ма зона, хирын дын райдыдта дӕ хъизӕмар цард. Ӕмӕ сӕм фыццаг урокмӕ куы бацыдтӕн, уӕд йӕ разы Гойаты Лена бадти. Мӕ хай йӕ ручка сисӕфтӕ фӕстиа кӕны, мӕ та Ленайы фӕсонты фӕтъыссы мӕн афтӕ. Мӕ та уый мӕн афтӕ бакӕны. Иу хатт ӕз загътон, Алан ӕрсабыр у. Нӕй. Дыккаг хатт мӕ та Лена йӕхи бауигъы. Ин уый ӕвӕццӕгӕн мӕнӕй нӕ уӕндыди, уӕддӕр хъуыстгонд у, зӕгъгӕ, бирӕ ахуыргӕнӕг у, мӕ сабыр бадти. Мӕ та нӕй. Цъус рӕстӕг та рацыди, мӕ та дзы ручка фӕтъыста, ӕз бауадтӕн ме афтӕ базыг ацахстон. Тӕмӕ. Ракодтон ме дуарӕй разыввытт кодтон къӕридормӕ хе ном лӕу. Иннӕтӕ ныссабыр сты. Зӕгъгӕ йӕхи сывӕллонӕн афтӕ кӕм бакодта, уым махӕн цытӕ кӕндзин, рудзынгӕй ныппардзин, ай дуарӕй кӕм азыввытт кодта, уым. Фӕлӕ уыцы кълас дӕр мын тынг ӕввахс уыдысты ӕмӕ мын иуылдӕр ӕввахс сты. Ерын дзы кӕцыдӕр афтӕ зӕгъоны. Хе ном Иналы-иу цы бон ын йӕ рус не стыдта Гасситы Иналӕн, уым мӕ бон нӕ уыди, хъуамӕ йын кӕнӕ афтӕ йӕ рус, кӕнӕ йӕ хъуамӕ мӕ-иу Еныр милицӕйы хистӕр у, афтӕ ӕнхъӕлы, милицӕйы хистӕр у, ӕмӕ йӕм ӕз дзурын нал суӕнддзӕн. Куыд ӕм не суӕнддзӕн, куы йӕ фенын, уӕд йӕхӕдӕг мӕ разы слӕууы. Мӕхинц мӕ хур бӕрнон бынӕтты кусынц, ерын сӕ фылдӕр сты, чызджытӕ мӕдтӕ сты мӕ сын чысыл сабитӕ бирӕ кӕмӕндӕрты бирӕ кӕнӕд, Хуыцауӕй арфӕгонд сын уӕд, Мады Майрӕмӕй фӕдзӕхст уӕд. Мӕ кӕд сын нӕй рӕстӕг, мӕ цъусӕй ӕрбацыдысты, уӕддӕр ӕз бынтондӕр никӕмӕ нӕ фӕхъыг уыдзынӕн, мӕ цъус коййы уӕддӕр сыл бацин кӕндзынӕн, мӕ иннӕтӕн та мӕ зӕрдӕйы уарзт ӕрвитынмӕ сын ӕй дӕттын. Мӕнӕ диссӕгтӕ, Гусалов. Фӕллӕйттӕ мӕ ничи сахуыр кодта, цухъхъайы рындӕрӕй загътон. Чи тӕстут, мӕ сӕ золтӕй дӕр зонын. Фӕцӕгӕн сӕ зиул дӕр нӕ зонын, Мадина, мӕ чызг. Хатыр алкӕмӕ Сима дӕр, Сима махмуй махмӕ куы цыдис, дам Лана Борисовнайы чызг дӕн, ӕз дам хӕдзармӕ нал цӕуын. Куыд ма дам нал цӕуын? Мӕ мӕ кълас дӕр, мӕхи сывӕллӕттӕ дӕр ам куысты. Гыццылтӕ дӕр ам куысты. Мама. Мӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ сывӕллӕттӕ ирынмӕ учениктӕ сты. Мӕ сӕм сӕ мӕдты номӕй сдзурын байдайын. Мӕ йӕ ӕмбарынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджын ӕхсызгон мын у алкӕцы азты рауагъдонты дӕр кӕй уынын, уый. Фӕлӕ мӕнӕ мӕ Ирыны сывӕллӕттӕ, мӕнӕ мӕ сывӕллӕтты фенут, куыд хорз сывӕллӕттӕ та мын и. Афтӕ ӕнхъӕлут, сымах куыд хорз уыдыстут, уыдон дӕр афтӕ хорз сты. Нӕуи сын ахуыргӕнӕг ныма мӕнӕ сентябрь ӕрынмӕ цы ахуыргӕнӕг дӕр ирын дӕн мӕ сӕ къласгӕс дӕр. Фӕлӕ уже дӕр хорз сты. Мӕ сӕ тынг бирӕ уарзын. Тынг ӕхсызгон у, да, прекрасно выглядите. Как всегда. Уӕдӕ мын куыд хъуамӕ зӕгъай? Мӕнӕ история куы радзырдта, фынтӕсӕм азы дам лӕппуты хсӕн стӕр ссыди мӕ мах история дӕр хъуыды кодтон. Ала ма цы рхъуыды Кӕс уадзуди нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ Миша хъуыды кӕн, Мурат дӕр немӕ уыдис ӕнахъуыд. Пятый этажӕй сывӕллоны куы радардта йӕ къӕхтӕ. Школа, школа. Фӕстӕмӕ нӕвзӕрдта ма и къохлхӕс, иннӕ иннӕ къохыл ма куысгӕ радардтам сӕй. Фӕйтка ма абой сордӕдта йӕ мадыл йӕ фыдыл там милиция, полиция. РУВД, ГУВД иуылдӕр башыдысты, мӕ Борисов афтӕ икори дам школа мӕ башыд чахсысты да. Сӕ икори дуа нашыдысты школамӕ. Икори ма ничи сӕфта мӕнӕ. Тынг дзӕбӕх воспоминанитӕ мын Сос хорздзинад, сос зунд нын босамадтай, нӕ зӕрдӕ нын сос хорздзинад байтыдтай. Не схъомылгӕнӕг дӕ фӕхъомыл нӕ кодтай. Борисовна хъуыды кӕн. Дӕ дӕр афтӕ дзуры, дыууӕ модтам стӕм. Абоны бон афтӕ дзурын мӕ галиу дӕр кодтам, ит дӕр кодтам, фӕлӕ Борисовна никуы уагъта, цӕмӕй нӕ гъдаумӕ нӕ хафт митӕ исчи кӕна. Уыд ӕви уыдис мӕнӕн у приговор. Фӕлӕ ин галиу дӕр ӕмбӕрста, дӕр охыр дӕр нӕ дзӕбӕх кодтам, иуылдӕр зӕр охыр дӕр кодтам. Сосхованимӕ, Соховантӕ стодын нал дӕр хъуыды кӕнын. Вбитый в голову. Так что стыр бузныг алшай тыххӕй дӕр. Мӕ ма сӕрмысыдтӕн уый зоныс, ды мӕ Мамсуров. Чызджытӕ куы нӕ ӕфснайдтой, дежурнитӕ уыдыстут, мӕ бирӕ дидинӕг уыди, тыхджын ирон кабинет ерын дзы бирӕ нӕй, мӕ адон ферох вӕййы дон ныккӕнын дӕр. Ӕмӕ мын Олимбегмӕ идовтӕ Мамсуров чызджыты ма дам арвитут, уымӕ дам мӕнӕ мӕхуыдтӕг бафснайӕм. Уӕд рухс дӕр нӕ уыди, мӕ сӕ арвыстон, мӕ хӕдон ӕртыккаг чи уыди, ӕртӕ лӕппумӕ уыдыстут, иу ды Стасик. Ӕмӕ систой мӕ алкӕцы дидинӕгы сыф дӕр мӕ дзы гыцъус дидингуытӕ нӕ уыди. Нал комынц, афтӕ бафснайдта мыртӕйӕ. Ӕндӕр лӕппутӕ афтӕ кӕны, Ерены къласы лӕппутӕ дӕр ауадз мӕ цӕхӕры скалын кӕнынц, знон дӕр фӕрӕдыдысты мӕ. Наказание райстой. Сӕрӕнбон бирӕ ноджыдӕр стыхсон хызкӕнӕгад. Мӕн рарвыстой фарастӕм къласӕй, иу къласӕй мӕ рарвыстой, мӕ сымах загътат, алӕ ма мӕ нал истой ницы скъолатӕ, ма афтӕ уыди, уымӕ куы уыди, афтӕ уыди. Алена куы нӕ дӕ Мадмӕ Гъӕд мын сымах загътат, алӕ ма ракӕнут ацы лӕппуйы, ӕз схъомыл кӕнджӕн. Мӕ къласмӕ мын ӕй ракӕнут. Мӕ фарастӕм къласы бакодтат, ӕ къласмӕ мӕм скъола фӕхын кодтат. Хорз нысӕнттӕ мын нывӕрдтат, мӕ сӕрӕн у бирӕ алшайы тыххӕй дӕр. Абон Дӕхӕдӕг райстай хорз нысӕнттӕ. Абоны онг дӕр ын бузныг дӕн, ӕмӕ мын дзӕбӕх мӕнӕн изутӕ хъӕбулты хурӕй ӕфсӕст уыд. Мӕ фарсмӕ стӕм алы хатт дӕр, любой хабары дӕр. Мӕ дзӕбӕх уыд иуылдӕр, мӕ бинонтимӕ. Симойӕн рауагъд куыдиат кӕугӕ кодта. Мӕн дам афтӕ фӕнды, мӕ дам ызуӕ чызгон. Мӕнӕ ма дӕ нызофтӕ. О, кӕнон ӕй зӕгъын, уым сывӕллон афтӕ кӕуы. Стыр чызг у, скъола фӕцис мӕ. Ерын гыццыл иу хатт ма мӕм иу фӕндзӕм къласы ам алумахагурӕм Сӕрмӕт. Сӕрмӕт та афтӕ фӕндзӕм кълас уыд мӕ йын афтӕ зын Сӕрмӕт лӕппу мын нӕй мӕ дӕу ко кӕни мӕ мӕ лӕппу койс мӕ хӕдзармӕ цыди мӕ нал лӕууы ӕртӕ лӕппу уыдысты уыдон. Ӕз дам Лана Борисовнайы лӕппу дӕн мӕ мӕ зӕгъгӕ кӕнут уыдонмӕ. Йын йе мад афтӕ мӕ дам ды загъта, ды дам мын нӕ загъта, мӕ ӕрмӕст йӕ фыдӕн афтӕ. Хуыздӕр машинӕ дам чи думӕй дам афтӕ, дам мын ратт мӕ дам цӕры. Так что ӕрмӕст мӕм иттӕ нӕй, фӕлӕ Симо иуӕндӕсӕм къласы дзырдта. Лена Борисовна осознал 25 хӕст кӕнын августкыл. Ӕмӕ 20 куы нӕ райстат седьмой классы, гъе уӕд куыд уыдыстут, куыд рӕсугъд уыдыстут. Мӕ куыд молодой ерын дӕр стут. Ерын мӕ нӕ сойыс. Нӕ, честно, мӕн ӕмӕ чызджытимӕ ууыл ныхас кодтам, куы нӕ ӕрбахастыстӕм нырма уӕддӕр. Уӕртӕ мын хорз къласимӕ мӕ уыдоны взонг кӕнынц. Мӕ ноджы дӕр бирӕ ахӕм рӕсугъд уд, нӕ низдут мӕ ноджы тынг бирӕ достойный учениктӕ схъомыл кӕнат уый амондӕн. Стыр бузныг. Сымах нын нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕрмӕст нӕ уарзын кодтат, фӕлӕ ма тырныдтат, цӕмӕй царды дзӕбӕх фӕндагыл лӕуд уӕм. Абон дӕр хъуыды кӕнын ныхӕстӕ кӕнын дзырдтат, зӕгъгӕ, адӕймаг царды афтӕ сыгъдӕг йӕхи дара, аф куыд сыгъдӕг вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ бузныг уӕ фыдӕбонӕн. Абон куыд рӕсугъд мӕ хъӕлдзӕг стут, афтӕ рвитут уӕ бонтӕ, кӕй уарзут ӕмӕ Бузныг, бузныг. Чи уарзы, уыдонимӕ. Фӕнды ма мӕ зӕгъын уый дӕр, мӕнӕ Ирынмӕ розы чи боды, мӕ дзы ам чи нӕй, уыдон дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ Ирын ам чи ис, уыдон кой кӕнын. Уыдон кӕд систы бафыдӕбон кодтон, уӕд уыдон та Ирын кӕм сты, уыцы ран хафтӕ фыдӕбон кӕнынц, кусынц, мӕ лӕггад кӕнынц Ирыстонӕн. Мӕ мӕн ӕрмӕстдӕр хӕуи гъӕун байдайы, уымӕн мӕ сомбонӕн хъомыл кӕнын ӕз фӕсивӕд мӕ сомбоны фӕлтӕрӕн. Мӕ мӕнӕ Мадина дзырдта, мӕ иу хатт ӕхсӕвы дӕндаджы дохтыры мӕ зӕгъгӕ, нӕ дам ис, мӕ дам уый ацафон нӕ райсдзӕнис. Йӕ телефонтӕ ма мын ӕриут мӕм фӕдзурон, кӕд мӕ зӕгъӕн нӕ райса, мӕнӕн нӕ рысти мӕ дӕндаг, фӕлӕ йӕм кӕйдӕр кодтон, мӕм иуӕндӕс ӕрдӕгыл фӕдзырдтон, мӕ стӕй сӕм афтӕ диссаг фӕкасти мӕ мын афтӕ, уӕдӕ, уӕдӕ ам стут, бакӕнон дуар, ӕртӕккӕ фӕхизын, йӕ кабинетмӕ рахызти мӕ. Стӕй сӕм тынг диссаг фӕкасти, мӕ дам дын куыд, куыд сразы, зӕгъгӕ, мӕ дын дӕ дӕндаг хъуамӕ феназын. Мӕн нӕ уыди, кӕнгӕ йӕм кодтон кӕйдӕр, фӕлӕ мын фсонӕн нӕй дӕр нӕ загъта. Мӕ кӕй лӕггад кӕныс адӕмӕн, мӕ адӕм райгонд куы вӕййынц, мӕ стӕй уыдон афтӕ куы дзурынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыдыстӕм, мӕ уый хорз дохтыр у, уый хорз ахуыргӕнӕг у, уый хорз. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у Вика мӕ ивгӕ ракодта, 12-ӕм скъолайы кусы. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алла рӕвдауӕндоны мӕ ӕз дӕр хъусын, что зӕгъынц мӕ, уӕд ӕз тынг сӕрбӕрзондӕй зӕгъын, афтӕ уый мӕ ахуырдзау уыди, уымӕн ма мын ӕнцон, уый мӕ лӕппу уыди. Гьеныр иу хатт Фарнеев Ацӕмӕз Давидмӕ ӕртыккаг чи ахуыр кодта, уыимӕ. Куы рцыдыстут, мӕ зофтӕ зӕнхерын куы фӕуат, уырыс ахуыр кодтой, ӕд зӕгъын, цы уыдзыстут, чи уыдзыстут. Давид Ацӕмӕ Инал, мӕ мын оцавтӕ. Хин домыз лӕгуз ӕффӕдам хадун цы уыдзыстут, мӕн домыз Мӕ уертӕ дӕр рацыдыстут тынг хорз лӕгтӕ, ноджы ма иу хатт сарӕзтой, мӕнӕ хин афтӕ хӕуцы хъуыдыты ахастой адӕймаджы уыцы азтӕм. Чызджыты нӕ бауагътой, ӕрмӕст лӕппутӕ куы ӕртымбыл стут мӕ ног азы хсӕвы сӕ хӕдзӕртты акуывтой мӕ ӕрмӕстдӕр лӕппутӕ ӕрбацыдысты. Ӕд шампанскитӕ, шампанскитӕ бакодтой, Алимби хъуыдыйӕ кӕныс? Мӕ Леон Борисовна дам алхатт дӕр афтӕ дзуры, мӕнӕ лӕппу нӕ, мӕ дам мӕнӕ мах лӕппутӕ не стӕм, мах дӕ фарсмӕ не стӕм. Мӕ хӕуцы мӕ фарсмӕ архайд ӕз цӕрӕнбонты алхатт дӕр хатын. Мӕн ӕрдӕбон Азӕмӕт нӕ дзырдта мӕ Азӕмӕт фарастӕм къласы дзуры дзырды мӕстӕй мӕнӕ мӕ фарсӕй нал хызти мӕ фароны чи сси Къуылыхты Давид. Ӕмӕ мын ибон афтӕ дзуры коридоры мӕ федта скъолайы. Ӕз дам Азӕмӕты бынаты дӕн, ирын смох дам Азӕмӕт лӕппу уыди, фӕлӕ уый та ӕз дӕн лӕппу. То есть хӕуцы ныхас мӕ фӕнды зӕгъын чызгӕй лӕппуйӕ что мӕнӕ куыд мӕхи хъӕбултӕ афтӕ свӕййынц, мӕ мӕхи мӕ фӕрсынц, фӕсмон кӕныс, нӕ фӕсмон кӕнын ахуыргӕнӕгӕй хуыздӕр професси мӕ рӕсугъддӕр нӕй. Ингойӕн ирон ӕппындӕр мын йӕ нӕ фӕндыд ахуыр кӕнын, фӕлӕ йӕ цы бон уыди, хъуамӕ йӕ сахуыр кодтаид. Адонӕн бынтон сӕ бинонты ахуыргӕнӕг дӕн йӕ мады хойӕн дӕр, йӕ хойӕн дӕр, йӕхицӕн дӕр. Мӕ иу хатт фӕцӕйцыдтӕн, мӕ йӕ хойы чызгӕтты йӕ лӕууы, ма басывӕллон цы фехъуса. Мӕ сын ингойӕн экзамен уыди. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ахуыр кодтой, мӕ чи дӕ уадзы ирын экзаменмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сахуыр кӕм ӕрбацу. Ӕмӕ амага мӕ разы алӕууыди мӕ мын афтӕ: «Здравствуйте!» Зӕгъын, «Здравствуй, мӕсти афтӕ. Ох, как нам надоела эта Ляна Борисовна!» Мӕ афтӕ. Амага зӕгъын, кто так сказал? А в доме только об этом и говорят. Так что я вам надоедала, надоедаю и буду надоедать. Фӕлӕ уый ме сконд у, мӕ цы саразон. Вова, бахахх кӕнын ма мӕ фӕнды уый дӕр, мӕ ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ мын сӕ ныййарджытӕ дӕр мӕнӕ ерын кӕй уынын, ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ сентябрӕй мӕм чи уыдон дӕр, ныййарджытӕ дӕр мын свӕййынц, куыд мӕнӕ мӕхиуӕттӕ, хӕстӕджыты хуызӕн, афтӕ нӕй мӕ ай ныййарӕг у, фӕлӕ цыма мӕ хӕстӕджытӕ сты, абоны онг дӕр мын ахӕм ахастытӕ семӕ. Ӕмӕ Вовайӕн сӕ 15 азы куы уыди, рауагъд сын куы уыдис, уӕд мах ныууагътой сӕ сывӕллӕттимӕ мӕ скъолайы ныууагътой, сӕ хӕгофордӕг сты бынӕттонмӕ, хайдам нӕ хӕргӕ кӕны, нӕ немӕ цӕугӕ кӕны, ма хъуызыдысты. Мӕ ӕз не мбӕрстон мӕ Вовайӕн дзурын, о, мӕ ныййарджытӕ кӕм сты, ныййарджытӕ мӕ мын афтӕ, Лана Борисовна, дам мӕ дзурын нӕ фӕнды, уыдон, дам, нӕ мӕнгӕй ресторанмӕ цыдысты, уый та зӕгъын куыд. Уалынмӕ нӕм ӕрцыдысты мӕ худынц. Уӕдӕ, дам, ды нӕ комыс, дзурыс семӕ, ныхас кӕныс. Мӕ, дам, мӕ Вова Волгоград ахуыр кодта, мӕ-иу мӕм алы стӕм морты дӕр Марина хъуамӕ букетимӕ ӕрбацыдаид, цӕмӕ зӕгъын ӕрбацыдтӕн, мӕ, дам, мын афтӕ видео, дам, сис, мӕ, дам, ӕй сфенон. Бацыдтӕн ӕмӕ бӕсты раарфӕ кодта ӕви нӕ. Скъолайы рӕстӕджы дын сывӕллон куы бузныг кӕна, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр ахуыргӕнӕгӕн ӕхсызгон у. Фӕлӕ скъола куы фӕуа дын, уый фӕстӕ куы зӕгъа, мама ма дын уый фӕстӕ куы зӕгъа арфӕйы ныхӕстӕ, уый у иууыл сӕйрагдӕр. Мӕ дӕ къӕсӕргӕронмӕ куы баласа мисид, нӕ? Ӕз кӕд ӕвдӕм къласы бацыдтӕн, мӕ бахаудтӕн Лена Борисовнайы хъарм къухтӕм дӕр, мӕнӕн Лена Борисовна сымах стут мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Мӕ уӕм алхатт дӕр дарын, дардтон мӕ дарын ныййарӕг мадмӕ сывӕллонӕн цы хъарм ахаст вӕййы, ахӕм хъарм ахаст. Кӕд нын ирон ӕвзагмӕ ирон литературӕ ахуыргӕнӕг уыдта, уӕддӕр нын уӕлдай фылдӕр та амыдта ирон ӕгъдау, ирон традицимӕ, ирон культурӕмӕ. Абон кӕд мах исты зонӕм, уӕд ӕй зонӕм ӕрмӕстдӕр дӕ фӕрсы. Нӕ хъуыды кӕнын, ахӕм ирон бӕрӕгбон уа, ӕмӕ Неллиана Борисовна ма уаза стыр мадзал кафтытимӕ, зарджытимӕ, ӕрхонгӕ адӕмимӕ, телевидени, радио, алыппӕт дӕр. Ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн скъолайы рӕстӕджы уыйас не мбары сывӕллон, фӕлӕ скъолайы фӕстӕ уже фӕстӕмӕ куы кӕсой, уӕд ӕй уӕд ын уӕлдай кад кӕныс усы тыххӕн мӕ усы фыдӕбонӕн. Стыр бузныг уын. Мӕ сӕрды кӕй уыдыстут, мӕ ӕз уӕ тынг бустӕн. Мӕ алыхатт дӕр афтӕ фӕззон. Куы йӕ базонын, мӕ Леона Борисовна кӕйдӕр ахуыргӕнӕг уыди, кӕйдӕр классрук, уӕд мӕм афтӕ кӕсын уыдысты, мӕ хо мӕм исымӕр у. Бузныг. Мӕ уын стыр бузныг уӕ фыдӕбонӕн. Мӕ мӕ ноджы фӕнды зӕгъын, стыр Хуыцау уын ноджы фылдӕр тыхтӕ раттӕд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр махӕн сос босамыдтат, уымӕй фылдӕр та уыдонӕн босамонат. Сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Рымысӕн бонтӕ тынг бирӕ и, тынг бирӕ худӕнтӕ дӕр, тынг хъуыды кӕнын, ихатт Кӕсаг уыдыстӕм, нал ӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ Леона Борисовна сотка скодта. Мӕ коридоры куы сбадтысты. Мӕ сорыстам забастовка. Мӕ сӕ портфельтыл сбадтысты коридоры, мӕ плакаттӕ ныффыстой «Верните нам Ляну Борисовну». Ӕз уӕ не сотка скодтон, ӕз завучӕй райдыдтон кусын, мӕ дам нал игӕнӕн. Гъо, мӕ Мадон ныффыстой плакаттӕ, мӕ афӕлдӕхтысты зӕххытыл мӕ Унгӕджы кодтой ма загътат, хо нал дам мӕ хъӕуынч, нал дам сӕм босаджан, знон уыцы классмӕ нал бахизджынӕн. Ма уи нӕ бон нӕ уыди, мӕ уыцы хъуыддаг сфӕрӕзтай. Мӕ зӕххыл Сӕгӕй дӕр забастовка сарызтам, шалынмӕ нӕ директор нӕ басырдта. Мӕ сӕ басырдтой, мӕ сӕм нӕ цыдтӕн ӕз мӕ кӕмӕндӕр ӕз ахуыргӕнджыты афтӕ зӕн тӕригъӕд сты, исчи ма сӕм бакӕсӕт, мӕ ӕрбацыдис ахуыргӕнӕгмӕ мын афтӕ Лена Борисовна, дӕхӕдӕг ма дам сӕм бацуг ластам, ныппырх кодтой, куыдӕй зӕгъын ныппырх кодтой, рухсытӕ дӕр калдтой. Мӕ зӕгъын, Иры насурдзысты сӕ скъолайы, зӕгъут сын, что ӕз нал дӕн классгӕс, нӕй мын гӕнӕн. Кӕмӕ хъуыстой, бацыдтӕн фӕстӕмӕ мӕ. Ныппырх кодтой класс. Цы сарӕзтатай? Ноджы, дам, тынгдӕр ныппырх кӕндзыстӕм. Стӕй фӕдзырдтой министрадмӕ, бар радтой мӕ дыууӕ бонмӕ фӕстӕмӕ сарӕзтой ныййарджытимӕ. Ноджы ма мӕ фӕнды уый дӕр зӕгъын, ӕмӕ Лена Борисовна никуы уыдис ӕмӕ кӕмӕдӕр уӕлдай ахаст дара. Иуылдӕр ын уыдыстӕм иумиаг сывӕллӕттӕ, йӕ хъӕбултӕ. Алы хатт дӕр нӕ алцӕмӕй дӕр фӕзӕгъста, алы хатт дӕр нын уыдис мӕнӕ мад йӕ цъиты куыд ӕрбахъӕбыс кӕны, афтӕ нӕ дардта. Уыдон сты тынг зынаргъ ӕрхъуыды бонтӕ мӕнӕн, мӕ афтӕ кӕсы алкӕмӕн дӕр. Мӕскуыйы ахуыр кодтой Света Манна ӕмӕ ӕрцыдысты нӕ газы размӕ. Мӕ мын ӕрхастой наз бӕласӕн хъазӕн. Йӕхи коробкӕ уыди, ну, къухӕй арӕзт, адон афтӕ ӕнхъӕлынц ферох мӕй. Алы ног азы дӕр уыцы хъазӕнӕн вӕййы йӕхи бынат. Уӕд уже ӕртыккаг курсы уыдысты. Уым Мӕскуыйы дӕр ма-иу куы базыдтой, уым дӕн, ӕнӕмӕнгӕй мӕм ӕрбацыдысты, фӕлӕ мӕнӕ хӕуи дӕр. Мӕ ма кӕддӕр мӕм дзырдтой, кӕм дам дӕ, уый та сӕрд уыди, мӕ зӕгъын, хъӕуты дӕр мӕ дам, абон дам ӕрцӕудзыстут. Ой, зӕгъын, ӕхсӕв ам нӕ баззайдзӕн, мӕ куы рцыдтӕн, уӕд сӕ бордюрыл бадгӕ ӕрыййӕфтон. Нацыдысты, ам бадтысты. Ӕз ацӕуӕдӕн скъоламӕ нырма мын нӕуӕг сты мӕ ӕрхъуыдытӕ. Тынг-иу сӕ хъуыды кӕнынмӕ-иу ахуыр кодтон мӕ уроктӕ. Мӕ авд цухъхъа ӕз дӕр сахуыр кодтон. Фӕлӕ тынг хъуыды кӕнын мӕ... Алла дӕуиттӕмӕ ничи сахуыр кодта, куыд кӕсыс, афтӕмӕй. Авд сахатыл ӕхсӕв мӕ группӕмӕ фӕссынч мӕ къласӕгтӕмӕ нырма дӕр дам скъолайы стӕм. Мӕ ахуыр кодтой. Мӕ тынг дисӕй фӕкасти, фӕлӕ йын ӕмбарынмӕ раст бакодта Лена Борисовна. Кӕй сӕ ныууагъта, мӕ иу хатт нӕ уыди афтӕ. Лена Борисовна, уӕдӕримӕ мӕнӕн нӕ уыди гӕнӕн, мӕнӕн нӕ уыди гӕнӕн, ӕмӕ йӕм ӕз скъолайы сдзырдтаин мама. Никуы дӕр бауӕндыдтӕн мӕ мама схонун, даже къоридоры дӕр урокыл нӕ фӕлӕ. Уӕддӕр ин мӕ хъусын, мӕ ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ кӕнын чи мӕ ахӕм сӕ зӕрдӕйӕ сӕнч сӕ ныхӕстӕ мӕ мӕхицӕй мӕ фӕнды зӕгъын бузныг. Мӕнӕ нохӕм дзӕбӕх зӕрдӕйы хост кӕй ис мӕ модмӕ, мӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Сто зӕгъджынӕн офтӕ, мӕн ӕрдӕбон хъуыстон дохырзомӕ мӕ зогътофтӕ, мӕн дом иу нӕ фӕндыди на мероприятия ходить, фӕлӕ дом имӕ ӕддӕр акодтон, мӕ дом мын уый куыд зырдта, афтӕ дом кодтон. Смох нӕ борнджени фӕлӕ абоны йонг дӕр мӕ мады куыд фӕнды, здӕр кӕнын афтӕ. Молотово мын мӕнӕн мӕ профессия дӕр равзӕрста мӕ мад. Кӕсы профессияй мӕ сӕрӕй разы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ йын абон дӕн стыр бузныг, что мын равзӕрста профессия экономистмӕ, сахуыр кодтон. Мӕ мад уыди тынг строгий, мӕнмӕ. Ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕ дӕр уыди, фӕлӕ мӕнмӕ уӕлдай строгий уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕн ӕмӕ къласӕгтӕ дӕр мӕ суры бадынчи, мӕм они подтвердят это. Райсом куы сӕттӕ кодтам, уӕд ын загъта: Мама, зӕгъын, херын бынтон иронау, уӕд та мӕ бон нести журынмӕ, зӕгъын, уырыссагау дӕр зӕгъын, ныхӕстӕ гӕнӕн ис мӕ, зӕгъын, зӕгъоны. Мӕ дам уӕд зӕгъджынӕн, мӕнӕ дам, мӕ чызг дам нӕ зоны иронау журын. Ӕмӕ дам уый уырыссагау ражурджени. Мӕ зӕгъын, афтӕ куыд журы, цы зонын иронау журын. Зӕгъын, гӕнӕн ис мӕ уырыссаг ныхӕстӕ дӕр журон. Ма бахатыр кӕн, Лена Борисовна, кӕд уырыссаг ныхӕстӕ. Уыди ахӕм хабар, мӕ уроктӕ-иу куы ӕхсыдысты ахуыргӕнджытӕ, уӕд-иу урокыл кӕдӕм азылдтӕн, мӕ сызагътон, уыдон иуылдӕр разырдтой мӕ мадӕн. Мӕ та зӕгъджынӕн афтӕ ахуыр тынг дзӕбӕх кодтон, фӕлӕ галиу дӕр афтӕ кодтон. Ӕмӕ цалдӕр хатты нӕ кълас уыди скъолайӕн дард, Ӕмӕ нӕрон дардта Лена Борисовна. Фыццаг мӕн, мӕ личный дело-имӕ мӕ къух афтӕмӕй. Фӕлӕ лишний раз хочу указать, что иуылдӕр почти иуылдӕр кодтон фӕнчытыл ахуыр. Ӕмӕ схомӕ разрон мӕ уыйас уже мӕ бон нал уыди алахуыргӕнӕг нал сыдӕр зырдта. Райсомимӕ рабадын кодта авд сахатыл мӕ одиннадцатый классы йонг дӕр мын кодта афтӕ. Мӕ хомӕ мӕ уроктӕ сыздавод кодтай мӕ мадӕн, ала ма куыд сӕ сахуыр кодтон, мӕ сӕ куыд зонын историяйы йонг дӕр-иу бадти, мӕ мӕм хъуыста, мӕ йӕ зырдтон. 11 класс мын кодта афтӕ, стӕй университетмӕ куы поступать кодтон Мӕскуымӕ, уӕд та-иу мӕ зачеткӕ хъом ӕрхастаин сессияйы фӕстӕ, мӕ дӕ уды бонтӕй мӕ дынджы сыппор искуы фена. Мӕнӕн сыппор оценка нӕ уыди. Мӕ мын тыххӕй нӕ уыди, мӕ мӕн мӕхи нӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕ мад афтӕ тынг тарстӕн. Мӕ бастӕн завучмӕ, мӕ йын завтӕ, Светлана Ефимовна, я говорю, я вас очень прошу. Я говорю, переведите, пожалуйста, маму в другую школу. Мамам кӕсы мамын афтӕ, в другую школу, не в другой класс. Я говорю, нет, не в другой класс, в другую школу. Уый тыххӕй мӕ тынг строгий мӕ уыди. Тынг. Галиу дӕр уыдтӕн, мӕ нын одиннадцатый классы уыди экзаментӕ школа, ӕмӕ можно мӕ разурын, Лена Борисовна, гӕнӕн и мӕ разурын, хо мӕ разурын, мӕ зӕрдӕйӕ дарын мӕ, алкуыдӕр мӕ фӕндын байдаусы ныхас разурын. Ӕмӕ нын уыди ирон ӕвзагӕй экзамен. Разурӕй ма, стӕй кӕд ме ворс нӕ фӕуй мохурдзаутӕ, билет куыд куырдтай? Мӕ поступать кодтон Мӕскуымӕ. На подготовку я ходила на математику, английский. Мӕ-иу бон изӕрмӕ уыдтӕн мӕ подготовкӕты. Ирон ӕвзагӕй нын ис экзамен, мӕ нызӕфтӕ мама лӕгъстӕ дын кӕнын и билет мӕ рот, мӕ куы бахизон, мын афтӕ дӕ къухӕй фенын кӕн. Мӕ ӕз фенджынӕн, ӕвсы билет сахуыр кӕнджын, мӕ разурджынӕн. Тынг мӕ фӕндыд иу тыххӕй ма мӕ иннӕ мӕ вступительный экзаментӕм тынг сӕттӕ кодтон, ма мын рӕстӕг физически нӕ уыди. Сахуыр кӕн, Алана, сахуыр кӕн, Алана, бостӕ мӕ фыдмӕ, зӕгъ-ма йын, уымӕ мын юбилей радта, нӕй гӕнӕн. Уый дӕр ын загъта, мӕ фыд дӕр ын загъта, нӕй, дам. Ӕз иу ӕхсӕз сахатмӕ фӕбадтӕн, зӕгъын, кӕд мын юбилей дӕр раттит, мӕ юбилейтыл ӕвӕрдзин. Стӕй ӕз ӕй куы федтастон ахуыр кӕнын. Одиннадцатый класс. Уӕд райдыдта мемӕ хыл кӕнын, мӕ журын сӕмӕ мын радта дӕр нӕ сӕттын, нӕ сӕттын. Хъуыддаг уыйонг ӕрцыди, ӕмӕ мӕ сау бынынот фӕкодта. 21. Афтӕ бӕйӕнӕ фӕнадтон. Тынг ма фӕнадтон. Уыйонг ма ӕз нӕхъӕн ӕхсӕв нӕ бафынӕй кодтон. Ма нӕхъӕн ӕхсӕв ахуыр кодтон мӕ билеттӕ. Мӕ сӕфтӕ сахуыр кодтон, ма зыдтон алы билет дӕр наизусть. Ӕмӕ сахуыр та кодтон кӕугӕ, ӕмӕ райсом куы рабадтӕн, скъоламӕ куы фӕсӕстӕн, фынӕй та кӕм федтон, уӕд уыйас фӕкодтон, мӕ мӕ сӕсытыг абилортӕ, стил дӕр скъуыд, фыркуыдӕй. Карзӕй кодтай. Ӕмӕ мӕ сте экзаменыл та слӕууын кодта, мӕ мӕн афтӕ билеттӕ райста, ӕмӕ мӕ иугай-дыгай афтӕ билеттӕ дӕр бафарста. Ацарӕзтытӕ дзуры. Мӕ может ацӕусы момент мимӕ нӕ уыди мидӕгӕй кабинеты, фӕлӕ мын сарӕзта афтӕ. За что спасибо большое. Завтра куы нӕ сарӕзтай, уӕд абон ды микрофоныл нӕ хӕцис, афтӕ та нӕ дзурис. Мӕ ацы лӕппуты раз, мӕ ацы чызджыты раз цӕсгомджынӕй нӕ бадин, мӕ мын иу сывӕллон дӕр дӕ къласы уыдысты 27 мӕнмӕ гӕсгӕ авдмӕ 20 сывӕллонӕн. Мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, ахуыр кодтой иуылдӕр хорз. Тынг Уӕд хорз. сырх иттыл чи фӕцис, медальтыл чи фӕцис, уыдон уыдыстут мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕви авд, мӕ уыцы авды стӕй университеттӕй дӕр ӕрцыдыстут красный дипломтимӕ, иннӕтӕ дӕр иуылдӕр. Уӕд уыцы сывӕллӕттӕ абон ӕз ӕргомзӕрдемӕ сӕм ӕргом цӕстытӕй нӕ бакастаин, Мӕ мын афтӕ загътай, ку иу-иуӕд йӕ сывӕллонӕн йӕ чызг немӕ уыди, мӕ йын билет дӕтта. Ен уый уӕлдай дзуры, афтӕ нӕ фӕнадтон, нӕ Афтӕ ма фӕнадтай? Йӕ сӕры хъуынтӕй базывыд кодтон, мӕ йын загътон, мӕнӕ дын билеттӕ сбад, мӕ йын уӕд Чыккойты Шамилы ирон литературӕйы истори рацыди, мӕ учебниктӕй нӕ бауагътон, нӕ. Мӕнӕ дын история, мӕ сахуыр кӕ, мӕ херем мӕм афтӕ мӕхиуӕттӕй деттӕ дзиу уӕ фӕстӕ бады. Мӕ племянницӕйы чызг мӕ куы нӕ сахуыр кӕны, уӕд ын афтӕ зӕндзӕн ӕртӕ Кочевынгмӕ бацумӕзӕн хӕм гӕбӕротолоно цӕры ме бофӕрс. Хъуамӕ сахуыр кӕнай дӕ уроктӕ мӕнмӕ ӕви нӕ? Райсом. Вика рӕстытӕ дзурынц адон, бауадз уӕртӕ Викайы. Иу ныхас ма зӕгъон, райсом мӕ фӕрсы. Хъуыдытӕ кӕны, хъуамӕ дам ражурон ист цымыдисон хабӕрттӕ. Мадам шиндам сразурун. Мӕн зафта, мӕзӕн куд сразуруй? Разуруй, куд имӕ рандӕрдтай, куд имӕ фӕнадтай, зӕгъ. Разурсӕ. Иу хатт систам Фӕрниаты идесӕр, Давиды сӕр идей фӕцӕф кодта бандонӕй. Фсӕйнаг бандонӕй мӕ хӕдзармӕ нал уӕндыди. Мамӕ Ефимовна фӕдзырдта, уӕртӕ скъолайы алыварс ингойтӕй алыварс ӕртымбыл сты. Куыд зӕгъын, ныццавта, ӕмӕ Веройӕн та къласгӕс уыдтӕн йӕ хойӕммӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадимӕ дӕр мын уыдис ӕмахастытӕ. Ме йӕм фӕдзырдтон, ме йын загъта, мӕ чызджы зӕгъын, дӕ лӕппуйы сӕр аскъуыдта, мӕ зӕгъын, лӕгъстӕ дын кӕнын, ма ныл бахъаст кӕн. Мӕ мын афтӕ, ӕз та, дам, дӕ лӕгъстӕ кӕнын, ӕцӕгӕн, дам, ӕй уарзы Цекалумӕ, дам, Лолитасты Давид гыццыл уыди аланастыр. Фӕлӕ нӕ ӕмӕ зӕгъын, уыдон аранисты лӕма Цекалу дӕр, дам, гыццыл у, фӕдам Лолитаимӕ Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мӕ фӕхуыдтой абон. Сӕйраджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Лиана Борисовна, бынтондӕр нӕ фӕивтат. Иу чысыл дӕр зынӕй уӕхицӕн дӕр зӕгъын, Мӕнӕ куыд фӕжурынч, хур ӕмӕ дам мад нӕ зӕронд кӕнынч. Мӕнӕн хӕусы хуры бынаты дӕр уыдыстут, мады бынаты дӕр. Ӕз алыхатт дӕр афтӕ фӕжурын, ныййарӕг-иу, хъомылгӕнӕгтӕн дӕр. Мӕ сымах уыдыстут хъомылгӕнӕг. Абоны бон дӕр зонын ӕй раст нӕу ирон адӕмы хъуымӕ дызура, фӕлӕ ӕз мӕхицӕн нӕ барын, цӕмӕй Лана Борисовна дӕумӕ дызурон. Ахӕм бынаты мын дӕвӕрд. Мӕ ныййарджытӕн дӕр афтӕ сты, мӕн ӕрдӕбон куы загътат, зӕгъгӕ, хӕстӕджыты хуызӕн дам. Арӕх зӕгъын байдом мӕнӕн мӕ нана, зӕгъгӕ, мӕхи Лана Борисовнайы та дам федтон. Мӕ уый мӕнӕн... Мӕ къухтӕ афтӕ йӕ риумӕ бакӕны йӕ мады мад. Мӕ мын афтӕ мӕ къухтӕ мӕ мӕ чызгы мад, ай мӕ чызгы мад у. Мӕ уый мӕнӕн тынг зынаргъ у. Тынг. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ уарзын. Бузныг, мӕ чызг. Стӕй кӕй сурӕй ӕмбӕхсон, лӕппуйау галиу уыдтӕн. Пианинойы сӕрмӕ схызти, йӕ дӕ ахуырдзаутӕ фехъусой. Мӕстӕй ахуыргӕнӕгӕй йӕ иу цъус рӕстӕг нӕхимӕ ӕрбакодтон, мӕ мӕм урок ӕрбацыд, мӕ мын афтӕ афтӕ галиу дамысты сывӕллӕттӕ, афтӕ галиу, мӕн ӕз афтӕ бакодтон. Пианино зӕгъын, ничи схызти, мӕ къӕхтӕй нӕ цагъта, мӕ мӕм кӕсы. Афтӕ дӕр дав вӕййы. Мӕ хозӕн ничи ацагъта, афтӕ мӕсти, афтӕ ӕз дам. Ӕмӕ алы хатт дӕр, кӕд мӕ галиу уыдтӕн, уӕддӕр мӕ уыцы хорздзинад ссардтат. Ӕмӕ стыр бузныг мысинӕгтӕ тынг бирӕ, тынг бирӕ. Фыццаг къласы нын ахуыргӕнӕг, фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг нын уыдыстут ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ иннӕтӕн дӕр-иу арӕх дзырдтам нӕхъӕн къласӕй, зӕгъӕн, сымахӕн ӕрмӕст фӕнджӕм къласы уыди, фӕлӕ, зӕгъын, мах особеннитӕ стӕм. Зӕн уӕлдай уарзт нӕ кӕны, зӕгъын, уӕд нын фыццаг къласӕй рынмӕ нӕ уыдаид. Зӕн фылдӕр бынаты ӕхсӕн. Уӕд мӕ хъуынтӕ стырдӕр уыдысты, мӕ иу сыловтӕ схӕцыдтӕн, мӕнӕ ма смох рӕстӕджы дӕр мӕ иу дзы къарандаш атъыстон мӕ сӕры. Иу хатт урокмӕ бацыдтӕн чызджытӕн, гыццылтӕн фыццаг класс сӕ сӕрты къарандастӕ ныттыстой сӕ уыдон дӕр. Ома разахуыргӕнӕг афтӕ кӕны. Мӕ адон къласы ахуыр кодта Барсӕг. Ӕмӕ-иу уый та куыд кодта? Йӕ тетрады кӕрон-иу раскъуыдта, мӕл-иу ныффыста, йӕ тебӕ любит. Батыхта, ӕрбахаста, афтӕ-иу мыл ӕй ныздыхта, мӕ-иу алыгъди, мӕ-иу мыл кӕмдӕр сымбӕлди, систон мӕ та мӕнӕ признание в любви, я тебя любит. Афтӕ фӕци Ирын дӕр. Институт ахуыр кодта, мӕ йын Алан ӕрцыди, мӕ афтӕ дӕ барсӕгӕн дын нысан нывӕрын куыд зӕгъын. Ацы нысан цытӕ зӕгъын дзурыс, куыд ын нывӕрыс? Ӕртӕ домын хъуымӕ нывӕрон, ма цӕй тыххӕй ныр ма нывӕр, цыппар нывӕр. Мӕ дам ды дӕхӕдӕг афтӕ вӕрыс, ен цы вӕрын. Мӕ фондзыл нӕ разы кодтай, мӕ цыппар уӕддӕр нывӕр. Мӕ бон нӕу бӕргӕ ӕнкъард ныхас у, фӕлӕ мӕнӕ Симомӕ бакӕсын, Мадинамӕ, Олимбегмӕ, иннӕтӕ Мишикмӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ кӕронмӕ никуыд хӕлы. Мӕ хъуамӕ зӕгъон афтӕ, мӕ ацы дыууӕ параллельный къласы мын хӕсты дыууӕ сыгъзӕрин хъӕбул нал и. Иу дзы уыди Беглас Цхуырбаты Гришик ӕмӕ иннӕ ран Тыджыты Алан. Афтӕ дзы мын у, Гриша мӕм цъус рӕстӕг ахуыр кодта, фӕлӕ мӕ ном чидӕртӕ загъта, ӕз дам цъус рӕстӕг уыдтӕн, фӕлӕ мын арф фӕд ныууагъта. Уӕддӕр мӕ хъуыдыйы, мӕ зӕрдӕйы Алан мӕм фылдӕр ахуыр кодта. Стӕй Аланӕн фарастӕм къласы мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд йӕ цардӕмбал сси ӕртӕ хорз хъӕбулы сын хъомыл кӕнын серын, уый нӕм ӕрбацыди. Мадам фарастӕм къласы лӕппу ӕрбацыди, мӕ дын сусӕгӕй дзуры, мӕ зӕрдӕмӕ, дам, Къарина цӕумӕ, дам, куыд бакӕнон? Бакӕсӕм, зӕгъын. Дам, гӕнӕн ницы. Кӕсын йеддӕмӕ ды зӕгъын, ницы гӕнӕн, афтӕ йӕм зӕгъын, бакӕс. Мӕстӕй иуӕндӕсӕм къласы банкет куыд уӕд мын афтӕ, хендӕр, дам, ӕрмӕст иудзӕн йӕ цуры ма сбад, мадам хорз. Херендӕр, дам, нӕй гӕнӕн, мадам йӕ цуры сбадон банкеты мын афтӕ. Мӕн афтӕ мӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕйӕн уӕззау сты, бахизӕны сӕ нывтӕ сты фондзӕй фӕхъуыдысты мохы скъола, фӕлӕ куы бахизынмӕ Гришикмӕ, Аланмӕ куы бакӕсын, уӕд афтӕ иу чысыл алӕууын, бакӕсын сӕ, мӕ мидхъуыды семӕ цыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сныхас кӕнын мӕ стӕй дарддӕр ацӕуын. Сӕ бинонтӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хиуӕтты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы бон дӕр мӕнӕй фылдӕр уыцы дыууӕ сывӕллонимӕ ничи дзуры, уымӕн мӕ бахизын, мӕ сӕ фенын ӕмӕ сдзурын семӕ. Мӕ цӕмӕй ма нынкъард уат, мӕ цӕмӕй ууыл ма фӕуа хъуыддаг, уый тыххӕй ма иу чысыл сау зӕгъдзынӕн гыццыл уӕ зӕрдӕйы равгуын раивон ме ахӕм маст. Уыдон кӕм сты, мӕ бон никуыд вӕййы, ма афтӕ зӕгъон, рухсаг уӕд, дзӕнӕты бадӕд. Мӕ бон нӕу рухс кӕнын уыцы дыууӕ сывӕллонӕн, фӕлӕ дзӕнӕттаг уӕд. Мӕ сымах та уыдон ӕрцыдмӕ даргъ-уӕрӕх цӕут, ӕмӕ ма мӕ хӕуи зӕгъын фӕнды, мӕ ацы дыууӕ къласӕн банкет куы уыди, нымауал, уӕд-иу сын афтӕ бар уыди мӕ йе фондзмӕ ссӕдз азы Мишаужи худы. Йе фондзмӕ ссӕдз-иу цыдӕр къафеты, мӕ уӕд уыйас къафеты уыйас бӕрц нӕ уыди, мӕ дыууӕ къафейы бадтысты. Хӕрын-иу мӕ быглас адон иттӕр уыдысты галиу дӕр, а глаз та сабырдӕр уыдысты. Мӕ мадон аскъӕфтой. Машинӕйыл-иу слӕбурдтой ныййарджыты онг дӕр. Ныййарджытӕ ревноват кодтой кӕрӕдзимӕ. Мӕ уыцы кафейы куыдтӕн ӕд иу мортӕ. Ӕз дын банкетмӕ адон Б кълас ницы дзурынц, кӕд аразынц сӕ банкетмӕ А кълас мӕгуыр. Адон афтӕ мӕн йӕ хъомӕ саразӕм. Адон уый куы фехъуыстой, адон сӕхицӕн банкет аразынц. Ӕйдӕх, мах разӕй дӕр фӕуй. Ахӕццӕ сты, мӕ сӕхи иу бон фӕраздӕр кодтой. Мӕ сын ныдзӕвта ӕмӕ зӕгъын хорз. Ӕз уемӕ цӕуын Исахъхъы хъӕу, дӕлӕ Знауыры район сӕрсӕфӕн бӕстӕм ма кодтой. Ӕмӕ Б къласӕн та хъуамӕ уыдаид Кърусы. Хомӕ зӕгъы хорзӕн, уӕхи аххос уый ӕхсӕв абаддзынӕн уемӕ, мӕзӕн иннӕ хсӕв та ӕз дӕр адӕймаг дӕн мӕ дыууӕ хсӕветӕм мӕнӕн дӕр мӕ бон бадын кӕм уыдзӕни. Ацыдыстӕм мӕ ӕхсӕв ӕртӕ сахатыл Аланитӕ мӕнӕ кӕй кой кодтон, Антъон, Марат, адон куы рцӕуиккой ӕртӕйыл цӕгъдгӕ, мӕнӕ чындзхӕсджытӕ куы рцӕйцӕуынц, адон уый куы фехъуыстой Б-кълас. Цӕмӕ зӕгъ ӕрцыдысты, фӕлӕуут ма, зон нӕ загътон къом ӕрцӕуй. Уӕд ацыдысты Алимбегитӕ, ацы лӕппутыл фӕхӕцыдысты мӕ мах афтӕ арт скодтам, марты фарсмӕ бадтыстӕм, хирын нартхортӕ фыхтой ӕви куыддӕр уыди. Мӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ ссӕуысты, дзыхӕй ничиуал дзуры, мӕ дам ерын сымах ацӕудзыстут, уым ӕз ацӕудзӕн мӕ сымах амадон дӕр мӕ сывӕллӕттӕ сты. Адон ацыдысты, мӕ ӕз нӕ бауӕндыдтӕн сыстын зӕгъын, адон едысты ӕгъдауджын фӕсивӕд агласмӕ зӕгъын, адон цъус ӕррагондысты мӕ зӕгъын, сын та сырраудзысты, цӕмӕ сӕм сыстадыстут, мӕ сымах уыдон фылдӕр уарзут. Мӕ нӕ бауӕндыдтӕн, фӕлӕ цъус фӕстӕдӕр та ахджын оммен хъусын. Бакодтой мӕ сӕ фӕрасыг кодтой, цӕмӕй машинӕйыл мачиуал сбадтаид. Бацыдтӕн, фӕлӕуут, мадзут мӕ, мӕ сывӕллӕттӕ, бацыдтӕн мӕ ма сӕ цӕстыты ӕфтытӕ кӕнынц. Мӕнӕ саду саубыны расыг скодтой. Херындом сбадут мӕ дам ацыд семӕ. Махӕй уӕ ничи акӕндзӕни, ма афардӕг ут. Ӕмӕ ерын ракувут, сымах зонут афтӕтӕ, сымах зонут афтӕтӕ, мӕ херын бакӕнут. Ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй фӕуӕм. Мӕстӕй агласы дӕр фӕстӕмӕ ӕркодтон, адон зӕнджын уыдысты, адзырдтон сӕм мӕ дам ацӕудзыстӕм мах уырдӕм. Мӕ искуы цыппар бон банкет федтат. Мӕ цыппар ӕхсӕвы цыппӕрӕм ӕхсӕв мӕ бон нал уыдис. Мӕ мисик афтӕ дам дӕ бахъахъхъӕндзӕн, сӕхӕм мыл исты куы байсӕрдет царгӕфтдзӕн. Мӕ схуыссыди мӕ дӕр Мусалов, мӕ бафынӕй мӕ йӕхицӕн йӕ къӕхтӕ ныддастой. Мӕ йӕ пастӕйӕ байсӕрстой. Мӕ фехъал им афтӕ, Лена Борисовна мӕ исчи февнӕлдта. Мӕ йӕхӕдӕг саубыны сӕрст Мишик зӕгъын цы кодтой? Фӕтарстӕн дзы. Зубной пастӕ уыдис. Нӕ фӕлӕ мӕнӕн афтӕ. Смохыл ницы байсӕрстой. Но зӕгъын, кӕд ма исты зонын, мӕ дын ӕвдтӕ мӕ хъахъхъӕнӕг. Мӕ мӕ бахъахъхъӕдта. Йӕхимӕ райста удар. Фӕтӕрсон. Стокон ротмӕ дзырдта. Ӕниз дӕр лӕууын кӕнын Хуыцауы фӕдзӕхстуӕ. Борисовна ничи у. Хуыцауӕн ӕй арфӕгонд ут, мӕнӕн Хуыцауы ӕххуысгӕнӕг уӕд. Мӕ хъуыды кӕнут, фыццаг кӕм фӕнды дӕр Хуыцауӕн кувӕм, уымӕн мӕ махӕн ӕрмӕстдӕр нӕ фарсмӕ ис иунӕг Хуыцау. Уымӕй стырдӕр, уымӕй бӕрзонддӕр нӕ сӕрӕндӕр нӕ Стыр Хуыцау у. Мӕ алхатт дӕр арфӕгонд уӕм Стыр Хуыцауӕй, ӕххуысгӕнӕг нын уӕд, нӕниздзинад царды сӕйраг у ӕмӕ нын сӕйраг йӕ цӕст балӕвар кӕнӕд нӕниздзинад. Амондджын ут иуылдӕр ӕмӕ рӕсугъдӕй рӕсугъд Ирыстоны сыгъдӕг арвы бын цӕрӕм.